Tiap hari gue di rumah aja di rumah. Punya laki ya kagak ngajak jalan pisan. Padahal mah gue tibang diajak ke Alpagi kan gue mah girang. Numpang adem. Lecet aja lu, Neng. Pagi-pagi. Mending bikin kopi buat gua. Ah, kebiasaan lu, Bang. Kagak ada kopi. Gulanya ge habis. Beli sono. Ya, habis mulu. Perasaan kemarin masih banyak, Neng. Lah lu atuh kalau ngopi diuntutin bae bukan diseduh. Seng, emang gua orang bunting nguntutin kopi. Ada-ada aja lu. Eh iya, ngomong-ngomong itu bansos mau turun lagi. Iya, katanya mah. Ya udah tuh, gua mau ngedata warga dulu, ya. Oh iya, ya udah iya. Gua jalan dulu. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dewekan bae lu, biasanya sama Tison lu kayak biji. Tison lemah dia, Us. Abis vaksin meriang, badannya geget be, orang jejak pisan. Emang lu ora vaksin? Eh, gue mah takut Us sama jarum. Kayak udah aja lu. Gue ki belum. Nih, lu beli kopi sono. Lah, mana sih nih? Nih, gue mau hitam ya. Lu apa? Gue mau luak lagi. Lu mau urup muka lu kayak luak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Saya Bu yang tempo hari nyari kontrakan. Ini benar rumah Pak RT. Iya, yang kemarin berempat ya? Berempat sama siapa katanya? Lah kemarin cewek. Ah, Ibu bisa aja. Kemarin mah cewek saya Bu. Dia mah emang gemuk. Segala berempat. Orang lakinya, orang bininya, samanya ngeselin. Ngomong apaan lu? Kagak Bu. Saya mau lapor kalau saya udah jadi warga sini. Saya yang ngontrak di rumah Kinenjung Bu. Oh gitu. Ntar balik lagi ya tuh ya. PRT-nya lagi dinas. Ya udah ya Bu. Assalamualaikum. Mana? Ya udah ya. Waalaikumsalam. Ya elah, enak bener lu kongko di mari. Bantuin gua lah, data warga buat bansos besok. Buat, ogah, lagian bisa dapat bansos, Teh. Urup Gung, lu mah orang warga ilegal. Ya udah sini gua data. Lu punya kakak kan? Punya kakak mah Teh, cuman udah mati. Lah tenang ge, RT kita proporsional. No, denger. Udah mari kakak lu, ntar gua hidupin. What, RT bloon kali ya? Orang kakak udah mati segala dihidupin. Kakak kartu keluarga, Gung. Eh, kirain kakak temannya abang. Masak apa ya? Kalau kagak masak, ntar laki pengen makan. Mana duit tibang 30.000? Beli apaan? Beli kopi enak ini. Kepala gua puyeng banget belum ngopi. Kayaknya yang nelfon nih. Ada yang ngajakin ngopi. Bercanda mulu lu. Udah. Udah tamat filmnya. Kata si Dawai udahan. Udah ini, udah. Begini doang. Iya. Bagian. Bagian. Jadi ya. Mulai. Ya, habis. Perasaan masih Tiga. Mulai. Ya. Ogah, lagi bisa dapat bansos, Teh. Cut. Mulai. Lah pergi lu ngapain diem di situ? Lah kagak lu pergi aja. Mulai. Sambil tawa. 1 2 3, mulai. Kakak kartu keluarga, Gung. Eh, kirain kakak temannya abang. Canda mulu lu. Udah habis. Lah udah habis. Enggak langsung ngambil.